Back to my channel again. So happy to meet you after a week of absence. And that's why I'm here to explain علاش كنت absent last week. So in this video, like, what's video? I don't know. So العباد اللي تبع فينا على social media, basically on Instagram and Facebook, especially on Instagram because I share the most there. فإذا كان أنت مش تبع فينا على Instagram, like, you are missing like a lot, like so much. حاصل علاش ما كنتش موجودة؟ Tout simplement على خاطر كنت في Innovation Business Challenge اللي انتم ريتوها على الفيسبوك. فشنو حكاية Innovation Business Challenge؟ C'est une compétition. ال thématique نتاعها elle est un peu différente, أكثر dédiée l'industrie 4.0. معناها في ال challenge هذايا صارت sélection تاع العباد اللي عندهم des idées de projet dédiées l'industrie 4.0، كيما par exemple انسان عنده un produit pour optimiser مثلا l'énergie اللي تستهلكها مثلا l'industrie داخل، pour le contrôle qualité. سامحوني اذا كان نحكي شويه technique, mais c'est un peu la thématique. المهم اي projet اللي هو dédié انه يحسن من l'industrie ويردها اكثر automatisée وندرا شنو وندرا شنو. Bref، الحاجه الحلوه في ال challenge هذايا انه صار en collaboration avec Novation City اول حاجه، زاد avec des partenaires من l'étranger و basically من Germany. وكي نحكيو على Germany ونحكيو على التعاون، نحكيو على GIZ اللي هي مركز التعاون الالماني كان مانيش غلطه، اما معروف بال GIZ. هذيك علاش جبنا des experts من برا. جي فما واحد معروف، اكتشفنا اللي هو معروف، اسمه دانيال، en fait تبع l'MIT. وكي نحكيو على l'MIT donc نحكيو على ال Fab Lab، وبرشا déjà صحابي basically يعرفوه. Donc جاي بحذينا دانيال هنا، وزيد جاي بحذينا ماركوس اللي هو business expert، خدم برشا على ال MENA region و il a accompagné معناها les participants durant ال5 ايام هذوما في ال business. Donc نحكي لكم شويه على الايامات هكا plus ou moins شنو عملنا فيهم. Let's go. Donc النهار الاول كان فما من الاول présentation، العباد الكل كانت تعرف رواحها اللي هما عملوا ال compétition هذيا. Donc دانيال، ماركوس، Novation City، العباد الكل عرفت رواحها، وزاد صار تقديم ال programme كيفاش باش يصير l'accompagnement. Donc ومن بعد كي the most interesting part انه les équipes اللي جاو basically تقسموا. فما عباد bien sûr باش يدير لهم accompagnement technique مع دانيال، donc des workshops techniques. Donc شطر مشى تكنيك، شطر مشى business، وانا مع شكون؟ ال business bien sûr. Bref, Daniel خذا en charge les participants pour les accompagner في ال partie technique. حكيو برشا على ال prototypage وما les logiciels اللي يستعملوهم، على les technologies زاده، basically logiciels اللي ينجموا يستعملوهم باش يعملوا des bons prototypes. Donc هذه partie technique. Partie business، donc نحكيو على business model و business plan اكيد. والحاجه الحلوه انه ماركوس قدم méthode نتاعو to develop customers. مانيش باش نحكي ياسر تكنيك زاده في ال business، مش على حاجه، اما just بالحق كانت دراسه معمقه على الاخر على everything related to business، وخاصه بالنسبه لل startup خاطر it's so much different. Donc كل شيء dédié لل startup. والحاجه اللي interesting على الاخر اللي هي partie financière، ورانا زاد des méthodes على الاخر يستعملوا ياسر ياسر interesting في ال finance. حكينا على ال forecasting، حكينا على برشا حاجات مزيانين على الاخر. انا you know like how much I love business. المهم، so basically ال workshops قسموا 5 ايام في les deux thématiques هذوما. فما شكون اختار يمشي تكنيك، والاخرين اكيد مشاو donc تابعين business. Donc ال4 ايام الاولانيين تعداو الحق des workshops، اكيد فما pause café، فما pause déj، وكل فازات هذوك الكل. نعرف مهمه برشا العباد الحكايه. واخر نهار عملنا session مع ال MIT، donc عملوا lecture على technology شنو، والله نسيت. Donc اخر نهار ال MIT عملت lecture basically على ال prototyping وال technology اللي استعملوها في ال prototyping. وهذيك علاش مشينا العباد الكل عملنا دوله في centre technologique اللي موجود في ال Technopole في سوسه. Thank you. على خاطر زاد les lauréats اللي باش يربحوا باش يكون عندهم ال possibilité انهم يصنعوا les prototypes نتاعهم في ال centre de recherche. Bref, donc technology, technology, technology. Industrie 4.0. Voilà, اختتمنا بعد كي 5 ايام. It was بالحق good، والحاجة الحلوة انه كان ياسر مرتاح ال programme، donc ما تحسش اللي روحك هكا serré و stressé وكا عصب تتحرق. Non، كان ياسر cool، كان ياسر تحفون. و de plus حاجة ياسر special، l'accompagnement technique، genre technique، genre ingénierie quoi، مع دانيال كان ياسر رائع. العباد الكل استمتعوا بها على الاخر على الاخر على الاخر. صحيح انا ما حضرتوش، اما هذه ال feedbacks، يعني كانوا ياسر العباد الكل استمتعوا بدانيال. الحقيقة انا business، donc voilà، sachant que ingénieur، يعني العباد تتفرج في المانيا، يعني ingénieur mais business اكثر. Donc كملنا ال bootcamp توا، والعباد الكل باش تدخل في ال phase نتاع ال prototyping، على خاطر باش تصير cérémonie finale في février. Donc اكيد تو نفلوغي لكم باش نوريكم هكا الاجواء وكل. Voilà، نستناو من فيفري باش نعرفوا شكون ربح l'incubation. بي بس ما عادش حكينا في الحكاية هذه. راهو نحب نقول لكم حاجة مهمة على الاخر، راهو علاش je partage حاجات اللي نعملهم؟ على خاطر to attract your attentions ال opportunities اللي موجودين، اللي تخليكم تتعلموا برشا كيما انا قاعدة نتعلم توا، وتخليكم بالحق تعرفوا عبيد محليهم على الاخر كيما انا قاعدة نعرف عبيد محليهم، واللي يخليكم بالحق you take yourself to a next level. هذيك علاش I'm sharing، وهذيك علاش حاب نحكي، وهذيك علاش نبلوغي، وهذيك علاش نحب معناها نقول لكم، خاطر in fact يجوني برشا ميساجات زاده نقول بس شنو هذا، شنو هذا. Donc voilà, that's why I'm doing this YouTube channel. المهم، don't forget to subscribe and join the cream of the cream actually below, and see you in the next video. Stay safe, take care, see you later and peace out. Bye. اللي هو كان فيها بعض في الكلام des idées de projet كيف كيف. C'est un challenge 4 4 so pour Okay.